Hpawng katawt ai nna, gumhpraw galai sha ni a na ku ni hpe e, kai, Jackie Chan gaw hpa hpe rai gaw, dai shani na e galaw, kai te kun na gaw e shi. Oh, hkrudu dut ai ni a na ku ni yawng hpe agrawp agrap, kanawng kadawng gaw ya, re n rai. Ya anhte ndai yu dat yang gaw, mara tam ai ni hte yu yang gaw, ha, Madu Yesu Hkristu le dawra hprat na bai naw nga, dai re a sa sharin na rai nga. Ya ndai a Madu a sindawng gaw, it is about, ya anhte kanu kawa ni kadai kashu kasha hpe ma yaw, pawt sindawng de ngai adup la di ga nga na, adup abat la mi kadai nga. Kanu kawa na sindawng ngu hta e, galoi mung tinang kasha hpe kaja shagun mayu majaw byin ai mabyin sha nga. Ya nang gaw e, yu, nye wa a htingnu hpe e, gat dut damya lungpu, hpya lu hpya sha lungpu shatai nga, tsun ai n rai, myit hta ngai hti mawk wa, gawji 12 kaw na hti mawk wa ai. Ya ndai gaw e tsun wa ai, ndai gaw Karai Kasang hte seng ai htingnu re ai. Htingnu re ai. Ya ndai Satan gaw sha anhte sa hti dat ai ahkying dan hta, Madu a htingnu gaw jachyoi shapra ra, jasan jaseng ra, namnak lawhka myit ni a majaw byin ai yubak ngu ai lam hpe jasan jaseng ya shara she re ai. She sawn dat yu ga. Ya hte anhte Chyum laika hti shaloi, htaw, Pru Mat Wa laika hpe anhte wa hti ai dan hta e, hpa baw lam lawm ai. Israela amyu sha ni bang ra ai shekel daw 4 re ai gumhpraw, lam tsun sai n rai. Dai shekel daw 4 re ai gumhpraw dai hpe bang na matu, nta kaw na gun sa wa, shekel daw 4 wa sa mai bang ai shadu i? N re ai. Dai gaw seng ang ai temple authority ngu ni nga ai. Ndai anhte Myen ngu zawn nga gaw, hpaya bu gaw hpaga ngu ga le ye. Anhte ga gaw hpung salang ni rai na ga nga ya, dai ni na me byin masa lam hta. Dai nanhte na dai nau n san seng ai, n chyoi pra ai dai. Hkrum ra kaw na la wa gumhpraw, ndai anhte san seng shachyoi shapra na gumhpraw, maw ndai galai la. Shekel daw 4 a ang ai hpe gade hte galai la gaw, anhte n chye sai ye dai taw. Nang la sa wa le sagu bai nam, dai gaw nau n byin ai, dai wa dai o. Dai mi wa le n yawt yawt ai, dai wa myi prwi dai pru ai, dai wa myi dai machyi taw sagu hpe rai, dai ni nawng yang gaw n byin byin maw, ndai mahtang galai la. Tinang lawm ai sagu hpe gaw paw paw de na dut kaw na, shi gaw hpu hpu de na bai mari la na zawn. Hkrudu mung dai hte maren sha e. Dai rai nga ai. Hpya lu hpya sha, namnak lawhpa myit ni, mungkan myit ni ngu rai nga ai, dai gaw tsun yu gaw. Mungkan a na lam ni hte rai na shada da, dai gaw hpa baw rai nga na su. The best standard nga wa sai nga jang gaw, ya tara nlang ai hkinjawng ni lama rai gaw, second hand zi kwet naw rai na rai nga i. Second class rai ni. Ndai gaw maw yaw, ndai auji, ngawng hku zi kwet. Gare Yesu Hkristu a n-gup n-gau gaw tsawmra sawng ai lam nang da rai lu. Damya lungpu shatai ai ga. Mya sha taw majaw re ga rai nga, re n rai na gaw tsun ai. Mya sha taw majaw dai, n jaw nga gawng gawng hpyat taw majaw, damya lungpu ngu rai nga shi na gaw tsun. Ngu mi gaw, Karai Kasang a na chyoi pra san seng ai, Karai Kasang e hkrum saw ya anhte te daw sharin ai. Manu maka e စုဝေးရာ တဲတော်, မိတ်သဟာယ တဲတော်, စုဝေးရာ gaw Karai Kasang a man hta anhte sit shang ai shara. Dai gaw anhte hkra sa hkrum su, Karai Kasang anhte sa hkrum su. မိတ်သဟာယ gaw di mat ai makyit sumri ndai hpe kalang bai htingrai htingrat la lu rai nna, di shara a malai she ya gaw damya lungpu byin ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw cleansing ni, jasan jaseng ai lam hpe galaw, jasan jaseng ai lam, Madu shi dan galaw dan ai lam gaw, dai htingnu hpe jasan jaseng ai, Karai Kasang a shara hpe jasan jaseng ai. Rai gaw, anhte hte hpa seng ai sara? Tsawra ai nu wa ni, Yerusalem mare shang ai hte, htingnu hpe jasan seng ai wa, dai ni nang ngai anhte hpa baw lu nga ga ta? Htingnu n lu ai i? Dai ni nang ngai anhte lu taw nga, asak hkrung sa lam hpe madu taw ai asak hkrung sa lam ndai wa, anhte a hkumhkrang wa, Korinhtu wa hpa tsun ai? Ndai gaw chyoi pra ai wenyi shanu ai htingnu re. Karai Kasang hpe chye lu ai gaw wenyi hpe e housing galaw tawn da lam re yaw, nu wa ni housing galaw tawn da lam re. Dai n re shara hta e damya lungpu. Dai hpe anhte hpe yu wa ai hta e, anhte a na asak hkrung sa lam hkum shan myit ni hte, anhte asak hkrung sa lam hpe naw, Karai Kasang man hta naw, gaw gap taw dam ai lam re yang gaw, dai ni nang e anhte a na asak hkrung sa lam, Madu Yesu e, Maw San e na hkumhkrang hpe, asak hkrung sa lam hpe yu yang gaw, damya lungpu she rai nga ai. Dai htingnu hpe ngu ai, asak hkrung sa lam, anhte a hkumhkrang hta n san n seng, n chyoi n pra, n ding n man ai, n teng n man ai, namnak lawhpa, manawn masham, shatan n hkan, teng kaja lam yawng hpe chye lu ga, nang ma i? Dinghku sa ni yawng rawng taw n re law, law, yawng n rawng ai n re law, nu wa yawng rawng taw mung n re law. Rai timung, anhte chye yaw, lama. Dai hpe anhte gara hku jasan jaseng na, Madu gaw Yerusalem mare de shang ai dan na jasan jaseng ai gaw nawku htingnu, de mabyin naw nga shi yaw. Jahtum e wudang ntsa e shi si hkam ai dan hta, Yerusalem na ga laga wa, nba grang hkaw byin mat ai, ga kabrang mat wa ai, ga kabrang. Chyoi pra san seng dik htum ai gaw shara de lani mi hta gade dang nga taw, kalang sha du sa. Hki ba la na lit li gun ai ni yawng hte ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na nga na tsun ai Madu, nang e na hka hpe wa ai gaw, shi a na asak hpe si hkam dat ai hkaw byin ma wa. Shi a mying ningsang hta gaw, nang ngai anhte lu tsun ma. Shi a mying ningsang hta nang ngai anhte lu tsun. Karai Kasang a man hta anhte hpa hkinjawng agyi ja hkan n ra ai sha, Madu a mying ningsang hta, in the name of our Lord Jesus Christ. Our Lord ngu na ngai hta sang bang ai gaw hpa majaw, dai ni hkawhkam ngu na shang. Dai hkawhkam ngu na shang wa Madu re ai majaw, dai Madu hpe dai ni anhte hkap tau hkalum la ten hta e, Yerusalem mare na htingnu hpe jasan seng taw nga ai Madu gaw, dai ni anhte chyoi pra ai wenyi gaw Madu hpe chye lu ai, Madu anhte hpe grau sin ya nga ai ngu hpe, nta shatai taw ta, anhte na hkumhkrang asak n-gawm sa lam hta e, jasan jaseng ai lam hpe hkam la na matu rai na ahkyak nga ai. Nambat manga, dai hte n-gun mat ai. Matut na anhte hti wa dan hta e, opposition ngu ai, ninghkap ningla ai lam hte hkap tau la ai ni mung naw nga ma ai da lu. Dai ni gaw kadai re ta? N-gup kaw na garai garai nga na grai tsun taw na, Madu ra tsaw awng sharawng ai hku na n nga taw ai Hparishe ni re n rai, ya pyi hti mat wa gaw, anhte lawm taw ai. Grai san seng chyoi pra dum wa jang, Karai Kasang hte tsan wa. Hpa majaw, tinang dai di dum ai, shadu wa i, shadu wa. Manang wa na ra rawng gawng kya lam hpe chye na let hkap bawp la na malai. Manang wa na ra rawng gawng kya lam hpe madi madun na shinggan de htu kanawng shapawp ya. Ya ndai gaw dai rai nga Hparishe ni. Sat na she gyam wa sa lu, ya ndai gaw na gaw htang sai lu. Ya ndai gaw na zat shingtet wa sai raw. A shingtet wa sai ye. Dai gaw na gaw Madu gaw shi mung dawdan ya ndai majaw ngai na hka ye, ningbaw ningla ladat de seng na. Madu gaw shi myit tawn da, shi dawdan tawn da lam hpe jahtum du ga sa, yak ai re hpe chye tim jahtum da, dedicated leader ngu na bang tawn da ye gaw. Dedicated leader ngu na bang tawn da. Ya na gaw shi jahtum na bungli hta, shi chye ai ndai gaw na dau sha wa hpa rai maw na. Opposition hkrai sa shi hpe ninghkap, Karai Kasang a mying ningsang gang nna hpya lu hpya sha taw ni, dai gaw shi hpe ninghkap sa na re hpe chye taw. Hpa majaw ya ndai gaw e, manu aka shi hpe Dawi a kasha hpe nga i, Karai Kasang a mying ningsang hta du sa lam hpe nga, blasphemy ngu i, manu aka Karai Kasang hpe shut ai lam re ai ndai gaw, Israela htum hku na hpe. Dai hku na hkap shagrau ai jang gaw, Nazaret mare na lak sama wa hku na hpe chye na tawn da wa ya na gaw ding nga. Dai majaw Mahte hpe dai lata wa dai rai sa. Ndai wa gaw Nazaret mare na lak sama sha n re ai gaw, shinggyim hkumhkrang hpe dagraw nna du sa ai Meshiya nan nan rai nga ai. Dai Meshiya nan nan gaw htaw, shinggyim masha hpe hpa majang tawn da, anhte a hkrang bung hte maren, anhte nga shaloi, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi, Kasha gaw ya Madu Yesu rai nga, nga wa Karai Kasang. Dai Madu hpe wa mungkan na myit hku na shadawn jit na shatai ni gaw opposition na. Satan a mayam naw galu taw ni, dai Chyoi Pra standard na hkum sa tsun. Anhte yawng hkawk hkawk hkrai law, sara. Dai, dai, dai. Pyi dan shayawm yu ai gaw, ninghkap mayu le i. N-gup aga hku na gaw grai shapyaw nga rai timung, maga mi de i, ninghkap mayu wa. Anhte a na mungkan myit hpe gan magap tawn da na matu, ndai hpe jahkrit mi gan tawn da ga. Ndai hku na hkap tau hkalum na hku na mi anhte rai taw i. Dai ni hpe du tsaw tsun lu na matu re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, jahtum hku na, hpungdim ma wa mayu ai lam hta e, ya nang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw ding re ai shi hpe ninghkap taw ai lam lapran hta mi rai timung, ya nang gaw Yawhan a laika gaw e tsun tawn da hte maren i, daw kaba 14 kaji 15 hta e, nang kaja wa ngai hpe kam ai rai yang e, nye a ga hpe mung madat mara na re. Kaja wa nang ngai hpe tsaw ai rai yang, nye a ga hpe madat mara na re. Ga tsaw ai Karai Kasang rai nga. Dai rai majaw ya, dai ni nang ngai anhte Madu hpe hkap tau hkalum la ahkying aten hta i, myit yu ra la i. Ya ndai ninghkap ai ni gaw, kadi ram hkra ninghkap la ta? Jahtum jalai du ra i. Wudang a gau ya dai gaw, Easter Sunday na matu de naw, kam tawn da ra rai, dai gaw, jahkring hkra ga. Rai timung ya, dai ni ndai hpe gaw, English masha ni gaw, Passion Week nga na tsun ai. Madu a na kaba htum ai tsawra myit hpe, htawng madun na matu, hkyen lajang wa ai bat rai majaw, Passion Week nga na shanhte tsun taw nga. Dai laman hta e Madu anhte a matu kade daram e strike shakut shajak taw nga, ndai lam hpe anhte myit dum na ra ai. Ya, na ra Good Friday rai jang, chyawm anhte e galaw byin na hkung galaw ya hkung, bawng ningla hte na bai bawng ga i, dai chyawm ta gaw hpa timung, anhte hpyi la ga i, bat langai shana de i, anhte hkalup ni jaw na gaw n galaw ja ai re. Rai timung, Good Friday bat langai shani du ai ten hta, shawt yup rawt ngai, nang ngai anhte myit dum ging ai, shana yup wa shang de myit dum ging ai hta, nang ngai anhte a myit yubak mara na matu, Madu si hkam sai she rai nga ai. Laban shani na aten du hkra, hpa baw anhte myit dum ra na matu nga yang, dai chyoi pra ai Madu gaw, nang ngai anhte a matu si hkam ai. Ya laban shani na hkrung rawt wa hta, nang ngai anhte gara hku hkrung rawt na ta gaw hpe myit dum ra na re. Ya, dai rai n rai she ten hta, mi tsun lai wa sai hte maren, dai ni anhte na asak hkrung sa lam hta, Madu a ga hpe kaja wa madat ai hku nna, anhte Madu hpe hkap tau na i? Madu hpe tengman ai hte kaja wa nawku daw jau ai i? Madu hpe dai rai na e, chye n chye, chye n chye, rai sa hku na sha hte sha, ngai Madu a lam hpe ngai tum gaw grit n chye hkra rai timung, Madu ngai hpe gadi ya lu ai, dang di lu ai ngu hpe, hkrak tup tsa lam shadang chye nna, Madu a ga hpe madat ai ni i? Nambat mali hta e, Madu, Yerusalem nawku Htingnu ngu ai Kawa shanu ai existence of God hpe gaw Yerusalem Htingnu hpe madun ai. Dai ni nang ngai anhte na asak hkrung sa lam hta, anhte gaw rai sai, Madu hkrung nga ai. Dai Madu hkrung nga ai anhte Htingnu hpe, anhte gara hku shatsawm taw nga ai. Nambat manga hta i, mungkan na ya Madu a hpang hkan wa sai ga, ya hte ma taw i, ku jaw len hte shaga let, sya e, galu hpyit lai mati gu i, kajau. Kajau wa rai lu, makam masham hte hkrak nna hkawm sa wa sai nga jang, anhte na opposition ni ma grai law wa i. Kalang dai opposition hte anhte n dang manga rai gaw. Ai, ngai wa la ni hpe na tsun sai, nau kamsham wa ai kalang, anhte hpungtau ngu hpe tsun hkrum hkrum rai jang kalang, dai bai kaja tsun hkrum ai hpe bang n hkam du nga ai rai lu. She, dai gaw hpungtau ai jang kaya ai, anhte na mi na matsa bai le hpe hkan lu nang rai baw de i. Dai wa ni byin wa rai lu. Dai hku na n re sha, mai kaja lam hta gasat gala wa ai, anhte wa maga ni hku na i, Hparishe shara hku na n re sha, Madu a maga hku na anhte gara hku gasat na, woi nna lam hpe myit sawn sumru ai de. Dai ni nang ngai anhte hpe hkye la ai Madu, anhte a Madu hku na du wa ai, hkawhkam kaba hpe, anhte a na myit masin chyinghka hpaw nna, hkap tau hkalum la ga, nna ga saw let hpung di mayu re ai. ကျွန်တော် အနည်းငယ် ချုပ်ချင်ပါတယ်။ ဒီနေ့က ကျွန်တော်တို့ သံလွင်ခက်နေ့ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ သံလွင်ခက်